Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Дорооболорун күндү доҕоттор! Бүгүн биһиги эмиэ олус интэриэһинэй дьону кытары көрсүөхпүт. Биһиги биэриибитигэр кыттыан баҕалаахтар баһаалыста редакциябытыгар эрийэн тиийиҥ эбэтэр электроннай аадырыспытыгар суруйуҥ. Оҕуруотчуттарга үүнээйинэн дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо анаан Нам улууһуттан сылдьар Евдокия Степановна Гаврильеваттан ааспыт биэриилэргэ сүрдээх үчүгэй сүбэлэри истибиппит. Бүгүн эмиэ атыны, саҥаны кэпсии билиһиннэрэ кэллэ биһиги студиябытыгар. Үтүө күнүнэн Евдокия Степановна. Үтүө күнүнэн. Дьэ бүгүҥҥү биэриибитигэр эн туох эрэ олох интэриэһинэй баай үүнээйини аҕаллыҥ быһыылаах. Ханнык үүнээйи туһунан бүгүн кэпсэтэбитий? Мин саамай сөбүлүүр, саамай таптыыр үүнээйим Эохарис туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Научнай аата Эохарис, народнай аата буолан Амазонская лилия диэн. Оо, олох омук иһиттэн кэлбит үүнээйибит. Дьэ, бу үүнээйини ааммастаан мин бэйэм коллегабар көрбүтүм. Хөп Татьяна Петровна Никоноваҕа наһаа кырасыабай сибэкки, босковай курдук маннык муус маҥан уп-улахан элбэх баҕа сибэккилээх, лаахтаах курдук хэбирдэхтээх Наһаа үчүгэй сибэкки үүнэн турар этэ. Мин көрөөт да сөбүлээбитим. Уонна балана киниэхэ маннык миэхэ хортуоска биэриэх буолан эрэннэрбитин дьэ өр да өр күүппүтүм. Онтон дьэ наконец-то ол хортуоска ыламмын дьэ мин үөрэн-көтөн дьиэбэр тиийэммин ынырык улахан горшок атыластым, уп-улахан кып-кырасыабай. Онно дьэ мин буор кутан кэбистим, түгэҕэр уонна ылан олордон кэбистим. Дьэ уонна омуннаатахха аныгыскы ыйыттан сибэкки кэтэн киирэн бардым. Сибэкким буола суох. Биир сыл кэтээтим, икки сыл, үс сыл, түөрт сыл, биэс сыл, алта сыл кэтээтим. Олох суох сибэккитэ. Онто туран балана ол бириэмэлэргэ мин улахан теплицэлээх этим. Сотовый поликарбонат аамастан бу манна кэлбитигэр сотовый поликарбонатламмын улахан теплица туттарбытым. Аҥаар өттө буоллаҕына маннык комнатнай сибэккилэри олорордорго, көрөргө-харайарга диэн ааттаан биэс да түөттээх өттө барыта комнатнай сибэккигэ анаммыт теплицэтэ. Онно киллэрэммин олох хаамай түгэххэ ылымбыраам истим. Аха. Уонна буоллаана дьэ кинини вообще көрбөтүм олох. Бэйэм да билбэппинэн стресс биэрбиппин киниэхэ. Онто туран баҕана дьэ күһүн буолла. Сибэккилэри дьиэҕэ киллэри буолла. Ол бириэмэ дьэ мин сибэккибин ыламмын таһа сырыттым, таһа сырыттым, арай туран эохариспын бутум. Барахсаным биир стрелка биэрбит. Уой, үөрүүбүттэн олох үҥкүүлээн ыллым, ыллыы сылдьабын, наһаа үөрдүм, анда туран киллэрэммин дьэ хаамын бочуоттаах миэстэ аламмын олордон кэбистим. Онон буоллаҕына биэс-алта сылынан үүнэн Да. Вот, ону биэс-алта сыл кэтэспэт наадаттан, оказывается, бу бу эбэкки олоччу маннык туоҕа хортуоскатыттан эрэ кып-кыракый улахан иһиккэ олоруохтаах эбит. Уп улахан иһиккэ кини ол алта сылы быһа төрүү сатыы. Силиһин маннык ыыта сатыы олороохтообут. Силиһин бүтүннүү горшогунан толордоҕуна биирдэ иһэбэккэ диэрэбит. Ону мен хантан билиэхпин билбэт буоллаҕым дии. Онтон дьэ мин кинигэ боҕо хаһыстым, интернет боҕо хаһыстым. Дьэ билэммин көрөммүн дьэ билин сибэкким. Хаамай таптыыр сибэкким, саамай маанылыр сибэкким. Үчүгэй. Билигин бу сибэккини хайдах олордуохха сөбүн биһиэхэ көрдөрө кэллиҥ да? Бу сибэккини олордор кэпсиэхпин баҕарабын. Бу сибэккини бана короче покой биэриэххэ наада киниэхэ. Сылга иккитэ хайаан да покой ылыан наада. Ол покой ыллаҕына эрэ кини стресс ыллаҕына эрэ сибэкки биэрэбит. Ол аата буолана стресс ылыыта диэн тугуй? Ол аата буолана кинини биһиги буолана хайыахтаах эбиппит. Балтараа ый, ол аата биэһэн, төрдүн биэс, биэһэн хонук устата вообще уокуппаккын. Уонна буоллаҕына сөрүүн сиргэ, хараҥа сөрүүн сиргэ ууран кэбиһиэхтээбиппит. Ол да мин как раз самое то оҥорбуппут эбиппин. Сөп. Аны туран буолана дьэ араарарбытыгар буолана э олордорбутар буолан маннык ылабыт дьэ хортуоскабытын көрөбүт. Бу көрдөхпүнэ бу көрдүн дьэлби ыалдьыбыт игин туохтардаах луковицата хайа Ону буолана бүтүннүүтүн дьэ биһи ыраастыыбыт. Маны буолана бу сытыйбыт өттүн бүтүннүүтүн туора тардан ылабыт маннык. Сөп. Туора тардан ылабыт. Маннык. Дьиҥнээх лук курдук дии. Уонна буолана бу көрдүн. бу туох хорох туоҕа саһарбыт, хараарбыт. Ону бүтүнүтүн ыраастаан кэбиһэбит. Бу бу маннык ыраастаан кэбит. Доруобайын эрэ хаалларыахтаахпыт. Доруобай эрэ өттүнчэ. Дьэ хэп ыраастаатыбыт. Үчүгэй баатык хайаатыбыт. Оччотугар бу кэмҥэ уже хайаабат, ыалдьыбат иин буолар. Ыалдьыбат буолар. Бу маны маны уонна кулун тутарга уопсайынан көһөрүөххэ наада. Уонна уонна бу ыраастаан бараммыт, бу ыраастаабыт сирбит аһыллан хаалла дии. Манна баны инфекция киирэн кини хортуоската хэтийиэн сөп. Ол инниттэн биһиги кинини буона бу туох баар? Чох баар бу. Туох оһох чоҕо. Ол чоҕо буона буудара курдук гына маннык үнтүрдэҕин. Хуох буоллаҕына куораттар аптекаттан да активированный уголь ыланнар маннык хайыахтарын сөп. Уонна манна маннык дэлби дьэ. Активированный уголь. Маннык таммаатан кэбиһэбит дэлби. Эми эмтиир курдук. Бу силиһиэр эмиэ кутабыт. Бүтүн мүтүөр кутабыт. Вот. Бүттэ бэлэм буолла пересадкаҕа. Сөп. Уонна бана бу үөһэ түн наадата хуоҕун көрүөн кэбиһэбит. Сөп. Аны горшок ылабыт. Горшокпут булан наһаа улахан болу уһуктаах. Ото бу эн үчүгэй батаха суох кырыйар эбиккин диэн. Итинникке олох ыалдьыбат да. Хоох, ыалдьыбат. Уонна бу кырыйбыппын буона эбэһээт маннык Ээ, чохпутунан сыбаан биэрэбит. Сыбаан биэрэбит. Тура суоктаах курдук утаххар эбит дии. Суоктаах курдук утахха көрдүн тохтоото. Аны буона бу горшокка буланы бу хайаҕастаах дии. Маны буона Буттааны буору маннык кутан кэбиспэппит. Бу бу куттахпытына кини салгын киирбэт. Ол инниттэн биһи хайдах гынабытый? Аан бастаан буорун тохтубатын диэн кыратык муох ылабын. Муох ылабын, аны муох аллараа өттүгэр бу маннык ууран кэбиһэбит. Уурдум бу. Оччону эн бу муоҕу эмиэ хомуйар буоллаҕын Бу муоҕу эбэһээтинэ күһүн күһүн тыаҕа таҕыстахпына наар муох хомуйабын. Араас муоҕу бардын хомуйабын. Арааһынай Хатардан кэһэр буоллаҕын дии. Тыаҕа бардаххына хаан да араас арааһынай өҥнөөх ойуулаах, дьарҕаалаах муох боҕо дэлэгэй. Аны туран бааны мантыган бааны бу сэбирдээх улахан дии көрдүн. Аны бааны маны үүннэҕинэ кыра горшокка маннык түөрэ түһэйдэр. Маннык. Ол иһин бааны түөрэ түспэтин диэн аллара ыарахан туох быаҕабын. Хаамыска. Уонна бааны маннык Өрүс таастара. Өрүс таастара өссө үчүгэйдэр. Ол үрдүөр бааны дьэ бу туохпун дренаж угабын. Бу дренаж угуохха маннык. Маннык укту. Балай дугабын, потому что бана халгыннаах буолуохтаах. Ото бу бу дренаж дэриэбинэ хуох буоллаҕа дии холобур. Оччоҕуна бана кинилэр хаайтарбаттар. Тугу ылалларый? Чох. Чох ылаллар. Бөдөҥ чох. Бөдөҥ чоҕу ылаллар. Уонна буоллаана манна кыччатан бараннар эмиэ манна аллараа киэр уган кэбиһэллэр. Оччоно кэм тыынар курдук. Бүттэ дренаж буолла уонна бу чох буоллана наһаа элбэх микроэлеменнаах. Бу чоххо буоллана почти что таблица Менделеева барда бар. Наһаа үчүгэй, һэ? Вот, инник гынныбыт, онто туран балана дьэ бу буорбун булана уже смесь билимнээн турабын. Манна балана мин бу чиэрбэлэрдээхпин. Бу. Бу чиэрбэлэрим оҥорбут буордара бу. Бу баны манна туох баар? Хатыҥ аннынааҕы буор. Манна баар ат сааҕа. Хаппыт ат сааҕа. Манна баар буолана дерновый буор. Манна баар буолана перегной. Бүтүннүүтүн бу бииргэ буккуйан буккуйан бараммын бу чиэрбэбинэн оҥоттордум. Уонна онно бу эбии туох кутабын? Живой земля кутабын. Живой земля кутабын. Итиэннэ онно эбэбин өрүс кумаҕын. Вот. Уонна балана маны. Оттон чиэрбэтэ хуох хатаммат буоллаа Чиэрбэ чиэрбэ буоллаана наһаа үчүгэйдик салгын оҥорор. Уонна буона көрдүм бу буорбун туох курдук, заварка курдук. Заварка курдук оҥорор, наһаа үчүгэй оҥорор. Хайа да живой земля таар өссө үчүгэй гына оҥорор. Дьэ вот, инник оҥордубут, куттубут, аны туран буолан дьэ туохпутун кутабыт. Буорбутун. Бу кып-кыратык манна түгэҕин бу дренажпытын сабып хаптыбыт. Бүттэ. Хаптыбыт. Уонна баны мантайбытын ылабыт. Ылан бараммыт дьэ манна олордон кэбиһэбит. Аны туран буона бу хоттуоскалаах үүнээйи буолана хоттуоската быһаҕаһа көстө сытыахтаах. Бартын көмөн кэбиспэккин. Бартын көмтөххүнэ уонна уу куттахына кини хытыйан тахсар хоттуоската. Вот. Иннигинэн буона хортуоскабыт арый көстөр гына улахан аҥаарынан көстөр гына маннык. буор кутан биэрэбит. Онтон нэдиэлэҕэ хаста киһи уу кутар сөбүй? Бу үүнээйигэ буоллаана мээнэ уу кутуллубат. Допустим, хибэккилээри гыныа дии. Хибэккилиир бириэмэтигэр буоллаана элбэтэн биэрэҕин уутун уонна аһатан биэрэҕин туох хим бир киһи курдук. Дьоннор, например, аһаатахтарына, тоттохторуна уойаллар дии, үчүгэй буолаллар дии. Ол курдук эмиэ үүнээйи эмиэ оннук. Аһаатаҕына, тоттоҕуна хибэккитэ лаахтаах курдук буолар, хибэккитэ наһаа үчүгэйдик үүнэр. Оннук. Буотты маннык куттубут. Аны туран балана мантыйбат. Бу уулабын. Хаар ууталабын. Хайын банардах ууталабын. Специально айылҕа уута. Айылҕа уута. Потому что бу туоҕа игин аҕыйах, шуолаһыт, шуола иҥин диэн аҕыйах. НВ-101 ханна барда? Э, бу бар. Бу НВ-101 диэн японский препарат бар. Бу самый еще препарат. Бу препарат баллана туох японскай японскай кедртэн оҥоһуллубут. Бу баана дачник маҕаһыыннарга, сиэмэ маҕаһыын атыылыыр маҕаһыыннарга барытыгар баар. Маннык дрожжированная баар. Уонна бу бу бана уже готовая к применению. Ыллын даҕаны маннык кутан кэбиһэ. Манна бана баара хуоҕа икки эрэ капляны кутаан бир литр ууга. Ол аата бу литр аҥардаах буоллаҕына манна хаһы кутабыный? Капелька. Биир капельканы кутабын. Манна бана 60 капля бар. Бу бычыкайыкка. Куттум. Үчүгэйдик сахсыйан бараммын мин бүтүннүүтүн Үүнээйибит кутан кэбиһэбин. Бу элбэх ууну кутуллубат. Элбэх уу кутуллубат. Маннык үүнээйибэр кутабыт. Уонна дьэ бу бу уун олох бүтүөр диэри төһө бириэмэҕэ турарый бу уу бэлэм уу? Бу ууда. Бу ууну бана ортоҕуна ылаҥын комнатнай үүнээлэргэ бата кутан кэбиһэҕин. Анарык үчүгэй. Манан хоттуска даҕаны тилиннэрэргэ хоттуска, например, ордоҕун дии. Хаас. Оны баланы бу манна уган ылаҕын. Оччоон наһаа түргэнник хилис тардар наһаа үчүгэйдик үүнэр. Бэйэтэ битэмин курдук эбит. Сөп. Аха. Инник гынным. Аны туран буолана инник гынан баран. Аны бу өссө ол туох көстөрүй? Сымыт хаҕада. Вот. Аны сымыытым хаҕан ылабын. Хөпкө өйдөттүн. Чуутумна хыстым. Бу маннык кутан кэбиһэбин. Бу аны кальций. Кальций туохха нааданый? Саамай туохтуургар наада, сибэккилииргэр наада. Уонна силиһэ бөҕөргүүргэр наада. Ымыыкка наһаан бах эмиэ микроэлемент боҕо баар. Оны үчүгэй бааты көрдөрүөххэ эрэ бу. Бу курдук. Уонна бу олордубут үүнээйибэт чиэрбэлэрбин ыламмын ыытан кэбиһэбин. Оччоҕуна буоллаана кинилэр тоҕо ыытабын кинилэри? Кинилэр буоллаана маны тохтууллар. Хааманнар халгын киллэрэллэр. Бүтүн халгын баа киллэрэллэр. Иннигинэн наһаа үчүгэйдик үүнэр олох. Вот. Инник гынабын. Итиэннэ буолана дьэ Ону манна хыдьар да бу бу иһикке. Хыдьар маны төрүөхтэрэ өссө. Бу оны төрүөхтэрэ. Инник гынан бараммын бу туох ылабын? Банка. Банка ылабын. Эбэтэр ырасаабыдыккатын түгэҕин быһан кэбиһэбин, хаппаҕын арыйан кэбиһэбин. Итиэннэ маннык гынан бараммын бу үс-түөрт хонукка хараҥа иһиргэ ыдьан ууран кэбиһэбин маннык. Хас хас хонукта? Үс-түөрт хонукка. Үс-түөрт хонукка. Сөп. Сөп. Аны туран баланы дьэ бу сибэкки бүтүтэнниэххэ. Бу сибэкки баллана туох эттим дии покойдуурун сөбүлүүр. Хайаан даҕаны сылга иккитэ эбэтэр үстэ бу хибэккилиэн иннинэ хибэккилиэн иннинэ покойданыахтаах. Оччоҕуна биирдэ хибэккилиир. Стресс ылыахтаах кини. Уонна балана кинини наар аайы маннык бу инчэҕэй губкала губкалаах уунан эми бу НВ-101-наах манна маарын куппутум. Ол тугунан буолана маннык субуһу маннык ыран хота сылдьаҕын. Ону буолан кини ыраастанарын наһаа сөбүлүүр. Олох ыраастаатын даҕаны чаҕылыс гына түһэр. Олох. Наһаа үчүгэй. Сүрдээх көрүүлээх эбит дии. Лаахтаах курдук буолла дии. Уонна дьэ хаһан сибэккилэнэрий? Аны туран баны бу үчүгэй көрүүгэ сылгы үстэ сибэккилиир. Сылгы үстэ. Мөлтөһүөр көрүүгэ биирдэ сибэккилиэн сөп. Уонна баллаана орто көрүүгэ, конечно, Иккитэ эҥин сибэккилиэн сөп. Бу мин курдук хэттэ ыһыл кэтэһиэххитин баҕарбатаххытына, бу маннык быычыкаайык иһиккэ олордут. Мин курдук маннык уп-улахан иһиккэ олордоойоххутуй. Бу эбэкки наһаа кырасыабай олох киһи көрө-көрө үөрэр. Аны туран мен хайын хайыбын кинини олох киһи курдук кэпсэтэбин, хайыбын онно барана сайын буду былыттаах иһин халлаан буоллаҕына таһырдьа таһарабыт, күүлэйдии таххабыт. Онно тахан турар үчүгэй баады кини. Евдокия Степановна хажыты кэпсиир оҕолорун курдук. Отто холобура бу сорох үүнээлер сорох дьоҥҥо үүнэр үүммэт диэн баар диэбэт да. Ону эн туох диэханыгыный? Атын наһаа оннук баар быһылаах, потому что биржа петуния сиэмэтэ, биржа маҕаһыынтан ылыллыбыт сиэмэ, допустим, бу киһиэхэ чэлгийэ үүнэр, олох хэбэкки бөҕө буолар, от ото биир киһиэхэ буолна вообще таккыа да суоҕа. Оннук буолааччыка. Ол ол туохтан таккара буолуой? Киһи Ол буона мин киһи үүнээйини таптыахтаах. Таптыахтаах, көрүөхтээх, киниги да кэпсэтиэхтээх. Оннук. Эмиэ оҕотун курдук. Оҕотун курдук сыһыаннаһыахтаах буоллаҕа дии. Ой, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Евдокия Степановна, эйиэхэ үрдээҕин диэн махтанабыт. Уонна өссө даҕаны бу студиябытыгар эйигин көрсүө. Салгыы чэгиэн чэбдик буолуоҕун диэн рубрика көһөбүт. Өссө төгүл дорооболорун. Дьэ бу хакылы маннык этэллэр. Атаҕым иирэ татта диэн. Бу тарбахтарым иирэ татта диэн. Иҥиир тардар дуу эбэтэр былчыҥ тардар дуу диэн киһи толкуйга түһэр. Былааны үөрэх этэринэн былааны иҥиир тардыбат эбит. Былчын тардар эбит. Былчын эмискэ кумуччу тардан ылар эбит. Ол буолаана биричиинэтэ буоллаҕына туох бу киһи аһары ылайдаҕына бу килиэткэ бар туустар бүтэн алла, кальций бүтэн аллаҕына аһары ылайбыт буоллаххына наай стресскэ киирбит буоллаххына эбэтэр ити хааҥҥын тууйбут буоллаххына ол ону тардар эбит. Ону буоллаҕына мин аҕыйах примердээммин көрдөрүөм уонна онно хайта босхонор туһунан эмиэ кэпсиэхпит. Ону бастакы чааһыгар буоллаҕына маннык Павел Павлович Харитонов диэн кырдьаҕас хайаһдьы баар, истэргэ буолу баар. Ол урут эдэр дьон Иркутскай уобаласка дуу, Чита уобалаһар дуу күрэхтэһэ барбыттар. Ону биэн километрга үүрбүттэр, ону 15 километрдаах куругу бастан үстэ эргиэллэр. Оны арай бастакы куругун эргиэн кэлниэн чугаан диэн оҕонньордор этэр. Саля, саля, саля диир. Ону дьоннор өйдөөбөттөр, бии дьоммут. Туох-туох диир дедим. Ону аанын саля диибин, саля, туус, туус диибин диир. Онтон иккис куругун эргиэн кэлиитигэр туус бэлэмнээбиттэр. Ол ону аҥаар уган ту барбыт. Ону били туус сиэтэҕинэ ол били тардара ыһыктан кэлэр. Ону сүүрэн иһэн эрэйдинэр буолла дии. Онтон буоллаҕына, арай биир холобур буоллаҕына мин бэйэм. Арай баскетболлуу сылдьабыт урут Чурапчыга Кытаанах диэн нэһилиэккэ Хубуруска хос күрэхтэһиитэ. Ону быраатым, быраатым Мишон диэн бырааттаахпын, онно буолла Сергей Антон диэн эмиэ биир быраат курдук. Кинилэр үчүгдүк оонньууллар эбит. Ону оонньуу дьон атахтарын иҥэрэ тарда туох да эрэй бөҕөнү көрдүлэр. Оонньуу дьоллоруна хайыы атахпыт иҥэрэ татта дии-дии олох маннык умса диэн баран маннык такыйан баран мантыгаларын охсун сылдьаллар. Ону мен хаттан гыныахпын билбэппин эмиэ оонньоһо сылдьабын дьэ хаттан гынарбыт ону арай билэр дьоннор бааллар ол булавка ылан биэрэн бараннар бу булавканан тээтан диэн тээтан диэн диэтилэр бу бууттарын кэннинэн аны харахха бүтэ бута бу манан ону ыланнар аны хаан бөҕө тахсар аны манна астахтарын аайы Ол эмиэ ааһан хаалбыт курдук буолла дии. Ол ити сүрдээх ыарыылаах, ол гынан баран ити инфекциятын эмиэ кутталлаах буолла диэбит да. Аны тиритэҕэ сылдьаллар, кирдээх салгын, ол онно буолан ити булаапканан тэһэтэн сылдьаллар. Ону ити Ньыма дуу эбэтэр ньыма буолбатах дуу диэн эмиэ киһи толкуйдатар, эмиэ рискованнай баҕайы холобур булавканы тээтэн урут оскуола үөрэнэртэххэ иҥиир таттаҕына эмиэ уолаттар эмиэ этэллэр этэ да иннэдэ иннэнэн ылан тээтэ ас тээтэ ас дииллэр мин биирдэн анаан ньыматаан куттанаммын. Эдэр киһиэхэ особенно оҕолорго иҥиирдэрин аһа тардар. Онтон кырдьаҕас даҕаны дьоннорго иҥиир тардыыта аҕыйах буолбатах баар суол. Ону буоллаҕына бу буут кэлин быччыннары маны тардар, уонна бу бөтөҕө быччыннары тардар. Ону буоллаҕына бу туохха билигин салгыы биэрэрбитигэр мин ол туһунан сиһилии кэпсиэҕим уонна ону иҥиир таттаҕына хайдах дьаһанар туһунан ону эмиэ кэпсэтиэхпит. Эйиэхэ бииргэ мэкэйэҕэ иҥииргит тардааччы да? Тардар ону хайдах гынааччыгытный? Тулуйаҕа дэрэлэ. Бэйэтэ ааһан хаалар да. Оны ити биир буоллаҕына маннык туох баар. Сүбэ баар маннык. Ити репчатый лук баар дибат да. Ол хаҕын хастаан ылан баран холу биир лук хаҕын хастаан ылан баран ыстакааннаах ууга 12 чаас туруорар эбиккин. 12 чаас турбутун кэннэ ол онтон кыра-кыратык иһэр ыртаха ити хүйэ тардыа буолан хаалар диэн. Бастайан оннук оҥостон иһэр ыртаха хүйэ тардыа буолан хаалар. Ол луугун эмиэ эмиэ туустуҥа свойстволаах буолла диэпти. Эмиэ кальций эмиэ баар буолла диэпти. Оргуппакка эрэ. Онтон буоллаҕына дьэ холобура бу бөтөҕө иҥиирэ тардар бу. Ыттахха. Ону буоллаҕына дьэ хантан ханаадыный диэн. Холобур бу бу ону манан дьэ тардан кычыгырата бөтөҕө иҥиир. Онно бу атаҕын төбөтүн бэтэх тэкин алыахтаах уурдук. Бэйэн диэки. Уонна маннык атаххын чиккэтэҕин. Бэйэн диэки. Уонна уонна ити ороҥҥуттан нэһиилэ түһэҥҥин эбэтэр бу атаҕын иҥирэ таттаан ылбыттын бу бэттэх диэки күүскэ тардан баран сэрэнэн бу ороҥҥуттан түһэн баран дьэ бу атаххын чиккэтэн баран дьэ манна хаама атыаххын наада. Бастаан көнө атаххынан бу тиҥилэххэр онтон үйэ түһэрэн онтон ити ити бөтөҕө онтон бу бу тиҥирэ таттаҕына оннук хатаан кыаллыбат ээ. Ити төһө даҕаны мин эмиэ боруобалаан көрбүтүм. Төһө даҕаны бу атах төбөтүн маннык иҥиэ таттахха манан ааһан биэрбэт. Оччоҕуна буоллаҕына дьэ ону массаж эрэ кыайар. Илии суох маннык. Олох ыга тутан массажтаатаххына биирдэ дуо. Эмиэ биир примеры аҕалабын. Арай иллэрээ сыл Нам Перьев хомустааттан үөрэтэр оҕолорбутун кытары муҥха сылдьан баран балыктаан баран иһэбит. Мин автобустан түстүм, ити авиапорт бэдэрээттиир олоробун. Куул аҥардыыта, улахан дьоҥҥо куул аҥардыыта инчэҕэй балыктаахпыт. Онтугун күнү быһа үлэлээтэхпит дии. Мин күнү быһа бэчимэ тардаммын дьэ, тиритии-хорутуу бөҕөтө. Онтон дьэ куулбун сүгэн баран, автобус астына күтүр түһэн баран, дьиэбэр баран истэхпинэ дьэ да, икки атаҕым иирэ кэннэ дьэ, бу кэннэ олох такырыччы тардан кэбистилэр. Хаамар да хайыр да хаһытыы-хаһытыы турабын олох абытай ыарыы ылан балыкпын сиргэ баран кэбистим. Ким кэлэн өрүһүйүөҕэй? Ыксааммыт дьоммор телефоннаан көрдүм, манна дьиэбэр тиийэрим 105 метр хаалла уонна бу атаҕым иирэ тардан баран тураммын хаттахпына хамныыр кыах суох диэн биир эмэ оҕото ыытын диэн. Оны биир сиэмин утары ыыппыттар буоллаҕына туран баран паникалаан туруон да ыарыыта абатай бу. Оны ылан эрэн туран эрэн хардыра таары күүскэ маннык массажта да массажта. Онтон хүйэ атаам көнөн барда көнөн барда наа оннук массажтаатым. Иһин көннө, иһин көннө онтон дьэ не хаман тиийдим. Абытай ыыр. Ити. Ону ити массаж көмөлөөх ордук тутатына. Ол гынан баран дьоннор маннык суурадан оҥоруллар эбит эпти. Ити туустаах уурадан оҥорон иһэ сылдьаллар эбит. Эбэтэр таблеткалар эмиэ бааллар эбит. Онто биһиэнэ буолан ньымабыт ити массаж хаама үчүгэй. Дьэ махтал. Сүбэлэрин дьэ күндү көрөөччүлэр туттуохтара диэн эрэнэбит. Махтал буоллун эйиэхэ. Киһи сааһыра бардым диэн олорон хаалбакка, олоххо бэриллибит түгэннэри мүччү туппакка, үөрэ-көтө олоруохтаах диэн санаалаах үлэ ветерана, быраас, научнай чинчийээччи Елена Николаевна Тролукова туһунан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Салгыы сюжеты көрүөҕүн. Олох кэрэтин өйдөөн көрүү, киһи киһиэхэ үтүө сыһыанын сыаналааһын, махталлаах буолуу бу барыта дьоллоох олох төрдө диэн санаатын үллэстэр Елена Николаевна. Кини тапталлаах ийэ, эйэҕэс эбээ, салайааччы, чинчийээччи, төһө да сынньалаҥҥа олордор биир да чааһа туһата суох ааспат. Биһиги устар бөлөхпүт киниэхэ дьиэтигэр ыалдьыттаатыбыт. Хаартыскаҕа түһэрии, уруһуй, ыстатыйалары суруйуу, иистэнии, үҥкүү түмсүүтэ, ону-маны айан оҥоруу бу барыта киниэхэ баар. Ол да иһин ситиһиилэрин киһи ааҕан сиппэт. Арай дьиэ биир муннугар музей кэриэтэ турар былыргы иһиттэри-хомустары көрөбүт. Мин саабайын дьоннорбуттан хаалларыммыт уонна бэйэм хомуйбут бу экспонаттар диир буоллахтара билигин саха дьонун мала-сала туос иһиттэр, алтан иһиттэр бааллар. Бу бу лаампа анныгар төһөлөөх кыра дьон оскуола үөрэнии бөҕө манна өссө көмүс туохтаах сабыылаах буоллаҕына дьон утуйарын мэһэйдээбэккин. Остуолга олорон манна төһөлөөх сарсыарда мин олох остуолбар утуйан хаалбытым олох дьоннорум утуйа сыталлар мен буолла остуолбар лампа манныга дьэ кырасыны мин бүтэрбит диэн оскуолаҕа диэн наһаа элбэх кинигэлэриҥин ааҕар этим холобура дьэ бу көрдүгүт бу сыыппараны бу бэлэх 1900 сыллаах оҥоһуллубут 115 сыл буолла бу хэпте холобура дьэ бу биһиги маспыт курдук хайдахтаах курдук бу бөҕөнү хайдахтаах дьоннор бу халындар нэдиэлэтэ халындар биир нэдиэлэтэ бу сэттэ күн Эптиэ ону ылан баранна бу маны бу тоһоҕолоон иһэҕин. Бүгүн бүгүн үһүс күндү манна үһүс нэли бурдук баттаан иһэҕин. Эптэ. Уонна дьэ бу суруйбутун көрүү бу. Декабрь сүүрбэһис чыыһыла диэн холобура. Мин буолла ахсынньыга төрөөтөҕүм диэхтим миэхэ бэлэхтээбикки ол мин төрөөбүт ыйбын иҥин билбэт инньэ гыммытынан олох бу миигиттэн бачча сыл аҕа бу миэхэ көрбүтүм мин наһаа олох күндүтүк саныыбын. Оннук курдук биһи эмиэ билигин илиибитинэн ону-маны оҥоро сатыахпытын наада. Туохха эмит бэйэбит сылааспыт, илиибит сылааһа, сүрэхпит маннык иэйиитэ тиийэр буоллаҕына биһи эмиэ оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр туом үтүөлээх хаалларыахпыт диэн ол иһин мин үлэлиибин. Кыайыы 70 сылыгар туһуламмыт сэриигэ баран охтубут таайдарыгар анаан быыстапка тэрийэн туруорбут. Ол сорҕотун бүгүн биһиги эмиэ көрөбүт. Биһиги аймахтар наһаа элбэхпит суох. Онно ол биһигиттэн алта киһи убайдарым, таайдарым буоллахтара. Алта киһи сэриигэ барбыттара. Онтон иккитэ өлбүтэ, түөрдэ төннөн кэлэннэр биһигини дьэ бу көрөн-истэн, оҕо бөҕө төрөтөн, билигин сиэннэр, хос сиэннэр бөҕө бааллар кинилэртэн. Ону санаатахха, ол икки убайдарым эрэйдээхтэр кэргэннэрэ суох, оҕо төрөппөккө төһөлөөх киһи онно хаалбыта буолуой. Ол иһин дьэ убайдарбын кэриэстээн быйыл дьэ бу галифе ыстааны кытта алта көстүүмү тиктим бу военный көстүүмү солдатскай кэриэстиир аналлаах уонна специально бу биһиги Тролуковтартан барбыт аймахтар диэн бэйэм ити Иэйэхсит уһаайбабар этнографическай комплекспар онно кэриэстээн кэнники оҕолорбор да туохтум Дьон быйыл холобура ыалдьыттарбын кэтэрдэммин хааскаҕа түһэрдим. Биһиги хас биирдии ыал ыалга син биир сылдьыбыт дьоннор элбэхтэр. Ол иһин ону түһэн дьоннор бары ыалдьыттарым наһаа үчүгэйдик алта көстүүмү кэтэннэр, ол сирэйдэрэ-харахтара уларыйан, ону үсүттээх бүтэйдээхпин, ону турартаан баран хааскаҕа түһэбит вообще мощный олох наһаа үчүгэй олох. Ону олох просто тураллар, олох просто этэргэ дылы аймахтар таһынан баран турар курдуктар көрбөт курдук. Ити курдук Елена Николаевналыын төһө баҕарар кэпсэтэн, сэһэргэһэн бириэмэни билбэккэ хаалаҕын. Кини эдэрдии элэккэй, түргэн-тарҕан туттуулаах эрчимнээх киһи, интэриэһиргээн сааһын ыйытан баран итэҕэйбэтибит. Кырдьык, сааһыгар сөбө суох этэр көрүҥнээх. Онуоха сэкириэтэ биир, тымныыны кытта бодоруһуҥ, үөрэ-көтө дьоҥҥо үтүөнү түстүү сылдьыҥ диэн этэр. Билигин ыалдьыбат диэн киһи суох. Онон ыарыыга наһаа киирбэккэ, ыарыыны наар барытын ааҕа сылдьыбакка, олох араас эгэлгэтин көрөн, кыһын баран иһэн хаар кыппаа хайдаҕа биир эмэ чыычааҕыллаата тохтоон аны истэн эгэ саас оннук бөҕөтө кыһын барахсан биһиги чооруостарбыт чыычаахтар биир эмэ тырыытын иһиттэххэ ну холобура истэбин иһиттэхпинэ олох просто киһи сүрэҕэ наһаа үөрэр оҕолорбутун сиэннэрбитин уонна бэйэбитин эмиэ итинник эйгэҕэ дьиһдиир буоллахпытына олохпут тупсуо дьоҥҥо сыһыаммыт тупсуо уонна бэйэбит эмиэ доруобай чөл олохтоох буолуохпутун сөп Онно миэхэ оннук эмиэ баҕарабын. Амма улууһун Эмис нэһилиэгин олохтоохторо сэрии кэмигэр Кыайыы сылыгар төрөөбүт сэрии оҕолоругар анаан Көлөһүн күннээх оҕо саас диэн бэртээхэй кинигэ суруйан таһааран кэлэр көлүөнэ ыччакка бэлэх ууннулар. Кинигэни суруйуу, матырыйаалы хомуйсуу уонна архыыбы хасыһан бу манан эрэ дьыала буолбатах. Онон буоллаҕына бу баҕар ким эмэт көрөн истэн олорооччу кинигэ суруйар баҕата уһуктан кэлиэ диэн эһиэхэ анаан сүбэлии үлэлэрин кэпсии кэллилэр Маргарита Гаврильевна Уварова. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн, Маргарита Гаврильевна. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу үчүгэйкээн баай кинигэ таһаарбыт эбиккит. Бу кинигэни суруйуу туохтан саҕаламмытай? Ким аан бастаан маннык кинигэни таһаарыахха диэн санааҕа кэлбитэй? Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр олохтоох библиотека иһинэн Сонор диэн кулууп үлэлиир. Үлэлэтэбин. Онно булана бэйэбин кытта түөрт киһилээхпин. Онно үлэлииллэр булана РСФСР үтүөлээх учуутала Нестроя Прасковья Семеновна, РФ үөрэҕириитин туйгуна Гаврильев Алексей Ильич, уонна Амма улууһун Эмис нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Устинова Софья Александровна өр сылга администрация секретарынан үлэлээбитэ уонна Николай Захаров Сахааччы аатынан Амма орто Амма спортивнай оскуолатын тренерэ Николаев Валентин Павлович. Бастакы кинигэбит Эмис нэһилиэгэ диэн сээркээн сэһэнниттэрбититтэн ылбыт историябыт буолар. Бу кинигэбит буолана 2007 сыллаахха тахсыбыта. Ээ, сөп. Онтон дьэ бу кинигэни таһаараргытыгар мин истибитим курдук холобура өр сыл үлэлээтигит быһыылаах дии. Бу эмис нэһилиэгин кинигэтигэр элбэх ситэтэ-хотото суох. Ол иһин буоллаана биһи толкуйдаан бараммыт бу кыайыы 70 сылыгар анаан бу көлөһүн күннээх диэн сэрии олорун 1936 сылтан 45 сылга ону кэпсиэҕэ Гаврильев Алексей Ильич. Маргарита Гаврильевна эппитин курдук бастакы кинигэбит Эмис нэһилиэгин историята 2007 сыллаахха тахсыбыта. Ол тахсыбыттан дьэ дьон-сэргэ ааҕан баран нэһилиэк дьоно бука бары уоннаттан эмистэн төрүттээх да дьоннор бары ити кинигэни ылан бэйэлэрин остуолларын кинигэлэрин оҥостубуттара. Онтон биһиги дьэ кына түүннэрэн дьэ бу аны бэйэбит историябытыгар туох итэҕэс хаалла ханнык дьоннору кыайан сырдата иликпитий диэн толкуйдаан бараммыт дьэ бу Кыайыы 70 сылыгар анаан бу сэрии сылларын оҕолоро ити биһи ааспыт кинигэлэргэ үксүн ветераннары, тыыл ветераннарын сырдата сатаабыппыт уонна колхуос олоҕун. Оттон бу оҕолор буоллаҕына кыайан сырдатыллыбакка хаалбыттара диэн толкуйга кэлэн, дьэ бу 36 сылтан 45 сылга диэри оҕолору материал быһыытынан хомуйан барбыппыт. Уонна дьэ бу юбилейга оруобуна баттаһа таһаардыбыт диэн үрдээн үөрэбит. Уонна биир үөрэрбит бу кинигэбит аатыттан үөрэбит. Көлөһүн күннээх оҕо саас диэн манна биһиги бэйэбит ыккардыбытыгар дьэ аат буолан толкуйдаан баран биһиги хаамай ытыктыыр киһибит ити этиллибит Россия төлөөх учуутала Прасковья Семеновна ити көлүөнэ үлэлээбит хамсаабыт киһи. Онон дьэ кинилэр үлэлэрэ көлөһүн күннээҕэ этэ. Онно кинилэр быыкаайык бурдук, арыы эт ылаллар этэ. Онон ханаан кэлэн дьэ маннык аат өссө ордук табыгастаабыт диэн этэн, онно тыысты бары сүбэлэһэммит, дьэ бу кырдьык маннык ааттаннын диэн таһаарбыппыт. Тум бу дьон олохторо биллэн туран биһиги үлэлэрэ-хамнастара төһө даҕаны ыарахан кэмҥэ олорбуттарын иһин кинилэр үлэлэрэ-хамнастара бу эдэр ыччаттарга олоххо тардыһыыга, кэрэҕэ тардыһыыга үгүһү үөрэтиэ диэн санааттан бу курдук түмүккэ кэлбиппит. Ити кинигэҕэ уонна төрүччү киирбитэ. Төрүччүнү оҥоруу эмиэ сүрдээх үлэлээх этэ. Уоннаттан оҕолор туох детсадтан ылата, оскуолаттан ылата интириэһиргээн ыйыталаһан барбыттара. Биһи төрүппүт кимий, тугуй диэннэр уонна дьон да интириэһиргиир этэ. Ону урукку өттүгэр советскай партийнай үлэһит Давид Семенович Захаров оҥорон хаалларбыт аймахтарын туһунан уонна билигин баар даҕаны кэлин да тон урукку да өттүгэр олорон ааспыт кырдьаҕастарбытыгар сүбэлэтэн кинилэр оҥорбуттарын хомуйан, таҥаан, сорохтор архивтан булан аҕалан, аймахтарын аҕалан сырдаппыттара. Ону тонмут ити килэрдибит, ону үрдээҕин сэҥээрдилэр, аахпыт дьоннор үөрэллэр уонна эдэрдэр ону салгыы бэйэлэрин аймахтарын суруйуох суруйуохтаахтар. Онто ити хаһыс көлүөнэттэн саҕалаан төрүччүнү саҕалаатыгыт? Итиҥҥэ иһин арааһынай элбэх сорохтор 12 иҥин көлүөнэ баар. Төһө өр бириэмэ барда? Бириэмэ уһун буолла. Дьиҥинэн төрүччүнү бэлэмнээһин ити бастакы нэһилиэк кинигэтин оҥорууга онно аҕаламмыта. Оҥордук онно иһин балай да хомуллубута гынан баран. Оҕордо кыайан техническэй өттө кыаллыбакка киирбэккэ хаалбыта. Уонна буоллана манна киллэрдибит быйылгы быйылгы кыайыы сылыгар аналлаах эмискэ ыытыллыбыт тэрээһиннэри уонна ааллаах үҥҥэ сылдьыбыт таһаҕаска сылдьыбыт кырдьаҕастарбытын уонна кинилэр сиэннэрэ оҕолор ахтыыларын киллэрдибит. Уонна уонна буоллаҕына быйыл бу Кыайыы 70 сылын кытта тэҥҥэ Екатерина Афанасьевна Захарова саха күөрэгэйэ төрөөбүтэ тоҕуһун биэһэ уонна олана биһиги учуонайбыт филологическай наука доктора учуонайбыт киэн туттар киһибит Василий Назарович Чемезов сүүс сыла онно үһүрдээх элбэх мероприятиялар буоллулар Уонна улана билигин тылы биэрэхпин баҕарабын ааҕааччыбар. Ааҕааччыбытыгар Гаврильева Октябрина Павловнаҕа. Мин бу мин бу көлөһүм күннээх оҕо саас диэн кинигэни тутан бараммын маннык бэйэм санаабын суруйдум. Сонор кулууп дьонноро сыралаах үлэҕит түмүгэ уоттаах сэрии сырыгар Ыстаалын Молотов уонна соҕуруу эмистэр оҕолонун мунньаҥҥыт сырдык курус санаанан түмпүт кэрэ кэпсээҥҥит Көлөһүн күннээх оҕо саас кинигэни тутаммын, остуолга сэрэнэн уураммын долгуйа аспытым ааҕааччы. Эргэрбит хаартыска күлүгэ санатта урукку олоҕу, Ол кэмҥэ олорбут оҕолор уон саастан үлэһит буолтарын, бугулдьут кэнниттэн от харбаан, оҕуһу сиэтэртэн саҕалаан, оонньуур диэн тугун билбэккэ, улахан дьоннордуу үлэлээн, аччыктааһын, сылайыы, тоҥуу-хатыы эрэйин түөстэринэн тэлэннэр, ыарахантан чаҕыйбат ыччат буола улаатар, олох уустук аартыгын оскуолатын барбыттар. Кэнэҕэски ыччакка аймах-билэ дьоннору төрүччүнү билэргэ ааспыт үйэ олоҕун умнуллубат кэмнэрин кэрэһитэ буолуоҕа. Оттон бу книгэ бүтэһигэр холобура көрдөххө бу Екатерина Захароваҕа анабыл хоһооннор бааллар эбит дии. Бу туһунан кыратык кэпсиэҥ да. Бу Екатерина Биһи киэн туттар киһибит саха күөрэгэйин героналлаах кинини үйэтитэн сүрдээх элбэх киһи хоһоон хуруйар. Ол курдук буоллана 95 сыллаахха мин эмиэ кини тугур юбилейнай күнүгэр һэр 95 сыллаахха дойдуҥ дьоно ахтар саныыр диэн хоһоон хуруйбутум. Онно ти биһи биир дойдулаахпыт эппитим курдук Амма улууһун мелодистката Баандарова Татьяна Васильевна мелодия айбыта. Ону таһынан буоллана бу биһиги бу кинигэҕэ үлэлэһэр киһибит, ытык киһибит Проскуя Семеновна Нестроева сэрии сылын оҕото. Эмиэ манна сүрдээх үчүгэй хоһооно баар. Ону таһынан буоллана Евдокия Уварова диэн Алтан олохтооҕо, Чуохаана диэн эмиэ наһаа үчүгэй манна олох. Наһаа үчүгэй тыллаах өстөөх хоһооннор бааллар. Оттон маны өссө кинилэр Бу хоһооннорун өссө кинигэ таһаара сылдьабыт. Боотур таккыахтаах сурук бичик күнүгэр Аартык алгыстара диэн Аартык аттыгар олор Аартык суолга олоробут иин сотору күн сирин көрүөхтээх онно 31 киһи хоһооно киириэхтээх. Киирбитэ. Дьэ билигин да чутугар ырыаны истиэххэйин. Сахам сирин үрдүнэн иһиллэр ыллаабыт эн ырыаҥ, ырыаҥ тыллара ымыы буолан көтөллөр хас биирдии дорҕоно. Дойдуҥ дьоно ахтар саныыр кэрэ киэһэтэ үүннэ. Дойдуҥ дьоно ахтар саныыр кэрэ киэһэтэ үүннэ. Оттон мин бу түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Бу кинигэни таһаарарбытыгар спонсордаабыт дьоммор Амма улууһун администрациятыгар уонна буоллаҕына Амма улууһун Мэҥэ Хаҥалас меценатыгар Руслан Еремеевич Федотовка бэйэбит махталбытын сонордор ааттарыттан махталбытын тириэрдэбит. Бүгүн биһиги студияда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар биһиги эмиэ истигник махтанабыт уонна эҕэрдэлиибит. Үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн-чэбдик буоларгытыгар баҕарабыт. Дьон норуот билэр саха самодеятельнай композитора, ырыаһыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Исай Исакович Брызгалов биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр баһаалыста көрсүөҕүҥ. Исай Исакович үтүө күнүнэн баһаалыста манна олорунан кэбис. Дьэ уонна сэһэргэһиэххэ. Бу эн композитор киһи быһыытынан төһө ырыаланнын? Хас сыл айан тутан кэллиҥ? 35 сыл буолла ырайбытым уоннаттан хүрбэһэттэр ырыалаахпын. Оннаттан билигин даҕаны таһын баҕар биир икки ырыаны айыам дии сананабын. Тоҕо биир икки буолуой өссө эдэр киһи буоллаҕын дии. Онтон бу ырыаларгын ким ыллыырый ордук ырыаһыттартан бу билиҥҥи ырыаһыттартан? Тоннурук Айтал бөлөх диэн элбэхтик ыллыыр дьута. Билин Лена Старостина уонна Сайыына ыллыыллар. Оттон холобура эн санааҕар ханнык ырыалар ордук биллэллэрий? Оттон 1990 сыллаахха Дьүкээбил диэн ырыаны айбытым. Ол ырыабын 13 сылы быһаллаабытым. Онтон 95 сыл 93 сыллаахха Дойдум дьоно диэн ырыаны айбытым. Ону күн бүгүҥҥээҥэ диэри хүрбэ үс сыл Норуот таптыыр ырыалара буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу айар киһи быһыытынан чээн ырыа хуруйаҕын, ырыаһыттары ыллатаҕын, онтон онтон ордук өссө туох ураты дьарыктааххыный? Ото эр киһи быһыытынан иһин бир биллэн турар бултуурун, алтыырын буолуо. Ону таһынан. Оттон эр киһи хатыырын барытын хатыырын дэнэбит. Ол курдук дьоттон 1993 сыллаахха Хунтаарга көһөн тиийэн баран, бытовой кэмбинээт диэн Хунтаар аатырбыт ювелирнай ыһыаҕар көмүс ууһунан түөрт сыл үлэлээбит. Тыы, Аатырбыт көмүсчүттэри кытта. Уонна Жутайдааҕы судостроительный завод диэн баар. Онно 14 сыл борохуот сваркалаан айахпын иттибитим. Оннук мин барыны Интэриэһинэй битти. Оттон билигин тугунан дьарыктанаҕыный? Оттон билим ИП буолан сылдьабын. Уонна баланна туох диэххэ ностальжи сынньалаҥ киэһэлэри диэн ыытабын бу куоракка. Ээ, наһаа Сэттэ сыл буолла. Алта сыл буолла. Сэттэ сыл. Сэттэ сыл. Уонна балана юбилейдары ыытынан иһин дьарык. Оччоно тамада быһытын эмиэ биллэҕин дии. Оттон ити биэчэрдэргэ төһө элбэх киһи кэлэр эбитий? Ханнык көлүөнэ кэлэрий? Орто хаастаах дуу, иһин эмиэ хаастаахтар эмиэ тиийэн кэлэллэр. Оттон бастаан хаҕалыырбытыгар биэһэнчэлээхтэртэн хаҕалаабыппыт. Хэтте сыл буолла ол дьону билин биэн хэттэлээхтэр. Биллэн турар дии. Аньан антон билин даанытын биэһэнтэн үөһэлэр биэҕэ кэлэ тураллар. Эн ырыаларын холобура ордук айылҕа туһунан, таптал туһунан туох туһунан суруйаргын сөбүлүүгүнүй? Оттон бастаан хаалыырбар патриотическай оҕус этэ. Дьүкээбил, дойдум дьоно. Ата кэнники ыалым барыта таптал туһунан буолар. Таптал туһунан. Дьэ, бу темаҕа тоҕо тохтоотун диэххэ. Ата туох диэххэ сөбүй, киһи таптаатаҕына, уонна таптаттаҕына киһи буолар быһыылаах. Иэйии таххар диэ. Иэйии барар уонна кырдьыбат. Билин ити кэпсээбиттэрин курдук, ити спортунан дьарыктанар дьоннор кэпсииллэрин курдук, таптал эмиэ спорт биир көрүҥэ быһыылаах дии саныыбын. Сөп. Ото бу манан туһанаҥҥын холобура эн ырыаһыттаргар дуу, чугас дьоҥҥор тугу этиэҥ этэй? Тугу баҕаһынааларын? Торук былыр биһи хаҕалыырбытыгар наар биллэр поэттар тыллары ырыа айдыыр этэ. Ол хөп быһылаах. Бу билигин була ырыалары иһиттэххэ буоллаана тыла һымсах баайы. Бээлэрин тыллары ырайаһатыыллар үксүлэрэ. Онтулара мин санаабар барыларыгар табыллыбат быһыылаахтар. Аҕыйах биир-икки киһи баар, бэйэлэрэ олох үчүгэйдик хоһоон айар дьоннор. Олорго иһин барар. Онтон сорох дьонуҥ буоллаҕына күүһүлээн хоһоон айа айдахтарына, онтон наһаа үйэтэ суох буолар быһыылаах дии Оттон холобура эн оччону ханнык хоһоонньуттарга, поэттарга тохтуур эбиккиний? Оттон мин бу тохтуур поэттарым диэн Леонид Попов тылыгар биир ырыалаахпын. Христофор Горохов диэн поэт тылларыгар үс ырыалаахпын. Петр Петр Еремеев диэн Халыма киһитин тылларыгар үс ырыалаахпын. Илья Зверев диэн Сунтаар поэтын тылларыгар түөрт ырыалаахпын. Уоннаалара барыта маннык дьэ хаҥа хаалаан эрэр дьоннор деген. Эдэр эдэр оҕолор дии. Сөп. Онтон эн бэйэҥ хайдах холобура талаҕыный ити поэттаргын, хоһоонноргун? Ото хоһоонун Тугу иэйии киирдэҕинэ дуу, эбэтэр хоһоону көрөн балаҥҥын дьэ иэйии? Хоһоону буллахпына Бастаан хоһоон булар. Онон онтон урукку кэмнэргэ наар хоһоон көрдөөһүҥҥэ күммүн дьылбын ыыппыт эбиппин. Үчүгэй хоһоону киһи редко булар эбит. Олга биирдэ иккитэ. Оттон бэйэҥ суруйаҕын да? Хоһоон суруйбаппын. Тоҕо бэйэлэрэ эмиэ туһунан айдарыылаах дьоннор хоһоон суруйаллара буолуо диэн оннук сурбаттатан хааллым. Сөп. Онто холобура ханнык дьыл ханнык кэмигэр эйиэхэ ордук иэйии киирэрий? Эн санааҕар. Оттон оннук буолбатах быһылаах. Ырыа бэйэтэ кэлэр кэмнэрдээх быһылаах. Ол курдук ити дойдум дьоно диэн ырыабын буоллаана дьэһэ баатак айбытым. Мелодистар концерттары буолбутум онно куоракка. Ону Иннокентий Сивцев диэн тэтиҥнэри айбыт уол, Афанасий Кузьмин диэн Амма биллэр мелодиһа кэлбиттэрэ уонна кэпсэтии баар диэбиттэрэ миэхэ. Ону концерт кэнниттэн Афанасий Кузьмин этэр, эн хайа дойдугунуй диир. Аммабын диибин. Хаан сылдьыбыккын Аммаҕа диэтэ. Аны үс сыл буолла диибин. Хити бааран сотору человек без родины буолуҥ диэбитэ. Онтон дьиэбэр баран баран маннык алхас кинигэ арыйбытым дойдум дьоно диэн хоһоон. Якоб Тыһытов тылларыгар. Хоруйан курдук. Дьээ баҕайыбыт. Ону сразу тэлэһийэ сылдьаммын тэһийбэтэх күннэрбэр диэн таххан кэлбитэ. Хора ырыамнык хайатар эбит. Хора ырыаны буоллааттан дьүкээбили буоллаана оҕолорго вия халайа сылдьыбытым Майаҕа. Онно буоллаана хаҥа дьылга биэс ырыаны ыллыгыт диэбиттэрэ улахан дьоннорго. Онно түргэн ырыа Харчаана эрэ баар. Уонна биир да ырыа суох. Онно кысааммын дьэ олох этэ кэбис Леонид Попов тылларын булан ман туус маҕан табанан көтүтэн дьиэбэр мин чугаһаан эрэбин диэни айбытым. Ону ол киһини быһа Төттө да биэстэ дыллаппыттара ол ырыаны. Тыы, Мааны ырыатын латын эрэ мааны. Дьик норуот таптыыр, таптыыр диэн ырыаларга. Дьэ, бүгүн биһиги студияда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна үйэлээх ырыалары баҕарабыт. Дьэ уонна Яков Тыһытап тылларыгар, Исай Брызгалов мелодиятыгар «Дойдум дьоно» ырыаны бары бииргэ ыллаһыаҕын. Манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит бүтэр, кэлин ыалдьыттаабыккытыгар барыгытыгар махтал уонна көрөөччүлэрбитигэр анааммыт этэбит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Тэйэйэм тыылньаммын, тэйнэтэх күннэрбэр Дойдум дьонун буламмын, дьоллономмун үөрэбин. Кинилэрдиин миигин көрсөр, инньэ салгын тиккиэрэ. Хойуоттоох өҥ хочо, наҕыл хатыҥ сиккиэрэ. Дойдум дьоно дууһа бараанньал курдук кылдьыттар. Аттан-туохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа бараанньал курдук кылдьыттар. Аттан-туохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Эрдэлии тыыжайар истиҥ чугас мичээрдэрэ Илгэ алаас сырдатын илдьэ кэлбит курдуктар Кэрдэх лобой тустарын ыйга тутан турдахпына Төрт борун угута ити хамар кутуллар Дойдум дьоно дууһа бараанньал курдук кылдьыттар Аттан-туохтан көрдөрбөр аҕам ийэм курдуктар Дойдум дьоно дууһа бараанньал курдук кылдьыттар Аттан-туохтан көрдөрбөр аҕам ийэм курдуктар иккиэрэ. Дойдум дьоно дууһа бараанньал курдук кыалдьыттар. Аттан туохтан көртөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа бараанньал курдук кыалдьыттар. Аттан туохтан көртөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа бараанньал курдук кыалдьыттар. Аттан туохтан көртөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа бараанньал курдук кыалдьыттар.